Masih mulai. Oh. Salam. Jadi, senina-senina ras turang, si benaken PJJ-nta berngi enda, rende kita lebe arah kitab ende-endenta nomor 227, si endeken ayat 1 ras 2. Nomor 227. Katakenlah man pusuhku, pepankenlah bas ukurku, mari siendeken ras-ras. Katakenlah man pusuhku, pepankenlah bas ukurku, idah mindo kegeluhenku, tetapkenlah pengarapenku, pegeralah kinitekenku, alu kesah ras katandu. Si ingetlah wari Tuhan, pedana e si pakeken, ritaken kata Dibatanta, man kerina bekas tinepana, pegeralah kinitekenku, alu kesah ras katandu. Bujur Ibu, gundari seh man bandu kekelengen kami, keluarga Bapak Marta Lydia, sebagai tuan rumah. Enggo banci benakenndu. Bujur. Mari kita ertoto berngi enda. Mari kita ertoto. Puji terima kasih Bapa atas anugerah yang Kau berikan hingga saat Bapa, karena kami berkumpul melalui meeting Zoom Bapa, tanpa kekurangan satu apapun Bapa, dan ampunilah segala dosa-dosa yang telah kami perbuat Bapa, baik sengaja atau tidak sengaja Bapa. Dan kiranya Kau Bapa menyertai kami Bapa, satu persatu Bapa, di rumah kami masing-masing Bapa. Dan urapilah kami Bapa, jauhkanlah kami dari segala gangguan-gangguan Bapa. Dan Bapa, kiranya Engkau Bapa, memohon kepada Engkau Bapa, di masa-masa yang akan datang, berkatilah para dokter yang berusaha untuk menemukan vaksin COVID-19 Bapa, agar kami dapat berkumpul kembali Bapa di masa-masa yang akan datang. Ya Bapa, marilah Engkau bersama dengan kami Bapa, tengah-tengah kami Bapa, agar kami dapat memahami sebagian dari firman Bapa. Ya Bapa, kami berdoa dalam Yesus Kristus. Amin. Wari enda kita dengan tema Rukur Ranaan si Maba Kejuah-juahen, dibuat dari Kuanen-kuanen ayat 14, ayat 3, Kuanen-kuanen 14 ayat 30, dan juga Kuanen-kuanen ayat 15 ayat 4. Bagenda katana. Kuanen-kuanen 14 ayat 30. Ketenangen ukur mehanca kalak mejuah-juah, kian ate seri ras penakit kanker. Ayat 15 ayat 4, Ranaan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbanca bene ukur. Pegajapanku, temata malam enda tentang Kuanen-kuanen 14 ayat 30, menggambarkan, mengajarkan bagaimana kita menghadapi situasi kita itu harus dapat mengendalikan emosi dan juga pikiran yang positif. Karena situasi tidak bisa kita kontrol, tapi kita dapat bisa mengendalikan emosi ataupun pikiran. Dengan pikiran kita yang positif, kita dapat memutuskan sesuatu yang baik dan benar, dan juga badan kita itu juga baik dan sehat. Dan lalu ayatnya yang ke-15, pasal 15 ayat keempat itu berbicara tentang bagaimana kita menyampaikan kepada seseorang apa, dengan penyampaian yang baik dan benar, maksudnya dengan memberikan harapan ataupun yang kebaikan akan menghasilkan dampak kepada orang lain, lawan kita bicara itu menjadi baik. Tetapi kalau kita menyampaikan dengan hal yang bentuk-bentuk negatif, maka orang yang lawan bicara itu akan kita negatif. Ya, seperti pengalaman pribadi, di mana saat ini kondisi juga badan kurang bagus lah gitu. Kalau pikiran Andre itu cemas ataupun stres, itu badan sekarang saat ini kurang baik dan tidak enak badan gitu, terasa sakit. Itulah makanya banyak dokter selalu mengingatkan supaya agar tetap berpikir positif. Bagenda pengecapanku, bujur. Bujur, Pertua. Bujur man bandu kekelengen kami Bapa Marta Lydia. Sope lenga isimpulken pertuanta man bandu Ribu, bandu ka puji-pujinta sekali. Rende ka kita arah kitab ende-endenta nomor 244, siendeken sada ayat saja. Nomor 244. Nusur min, o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Mari siendeken. Nusur min, o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari daram tuah si tetap, alu ate si telap. Bujur, Ibu, makana genduari kesimpulen man kam, Pertua Bapak Noya, enggo banci isimpulkenndu, waktu ras kesempaten bereken kami man bandu. Ya, bujur melala. Ndai tukang kami jenda erban kesimpulen. Jadi, bujur sikataken man Tuhan. Sebabna bas berngi enda e me kap perpulungen PJJ-ta si terakhir. Ras pe kita ipasu-pasuna denga, banci denga silakoken bas PJJ-nta bas berngi sendah enda. Ka, buai sikataken bujur man Tuhan, sebab pasu-pasu denga kesehatan man banta kerinana. Ras pe banci denga kita ngelakuken virtual masa berngi si gundari. Topikta bas berngi sendah e me kap rukur, ranan, si maba kejuah-juahen. Ya. Rukur, ranan, si maba kejuah-juahen, si bas buat bas Kuan-kuanen 14 ayat 30 bage pe 15 ayat 4. Ndai enggo ibacaken turang senata engka Bapak Andre sebagai tuan rumah. Jadi, kaitenna bas berngi sendah topikta e me kap karena kesehatan. Tuhu bagi kata tuan rumah ndai, Bapak Andre, Bapak apa? Andre, bahwa kesehatan Bapak Marta Lydia, iya, Bapak Marta Lydia. Kesehatan memang sangat dipengaruhi oleh uga kita rukur, ya. Jadi ndai pe katakenna buah pengalamanna, karena pada saat dia emosi, la ia kan rukur, tentu mempengaruhi kesehatanna, lemas ia bage. Jadi memang perban merga siakap kesehatanta, maka sijaga memang bas kehidupan sehari-hari uga pola geluhta tentang cara pola makan, ya, si mempengaruhi kesehatan, enda pe enggo pernah sibahas, enda pe sangat mempengaruhi. Bage pe maka istirahat, ya. Selain yang mempengaruhi adalah faktor usia. Maka memang untuk menjaga kesehatan tentu simakanlah makanan sehat, bage pe kita berolahraga, maka gelahna kita tetap sehat. Tapi i bas enda kerina tentu sijaga pe adina bas ukurta la terkelola kita, enda maba pinakit, ya, enda banci maba pinakit. Adi bas ogenta ndai si sendah bahwa nina lit je empat, secara garis besar. Emkap ketenangan ukur, lit je kecian ate. Bage pe ranan si mehuli, bage pe cakap si la mehuli, bage ia. Jadi bas topik si empat enda, enda garis secara besarna si bas ogenta akap kami bas berngi sendah si man pelajarenta. Jadi turang senina i bas gelar Tuhan Yesus, topikta bas berngi sendah enda emkap terkait kesehatan, pas akap kami rikutken pe kondisi situasi ras pas gundari, bahwa memang berkembangna COVID-19 gunda pas gundari enda perlu sijaga kesehatanta. Lit pengalaman-pengalaman sidah bahwa si enggo kena COVID enda pe situhuna enggo mereken Tuhan man banta tambar si tuhu-tuhu, ya, tambar si tuhu-tuhu, emkap imun tubuh nina, ya. Jadi lit kena pe serang pinakit enda kita, adina imun tubuhta megegeh, la mempan. Jadi uga maka timbul imun tubuh enda, emkap dari hati sebenarnya, ya. Hati yang gembira adalah obat, nina. Megegehi situhuna, maka kita ngasup ngelawan pinakit si gundari enda. Memang biar kita, mbue si ngatakan bahwa memang menyatakan bahwa obatnya belum ada. Tapi luar biasa, Tuhan kita sudah menyediakan obat yang luar biasa bagi kita si sebenarnya dalam tubuh kita. Ya. Enda perinana, bagaimana kita mengelola pikiran kita si sebenarnya, ya. Adi tenang kita, perukurenta pasti pe tenang ia. Banci sikeluarkan ide-ide yang positif bage ia, ya. Sidah contoh bahwa piga-piga bulan si lewat, pendetata Keliat, ya. Adi dari segi umur ninta, ia enggo cukup berumur. Ya. Adi segi pinakit bawan, lit pinakit bawanna. Tapi bas ia serang COVID ndai, tapi ia banci malem i bas enda. Cukup luar biasa. Em kuasa Tuhan si sidahkenna bahwa labo umur si nentukenca, maka serangan COVID enda la lit tambarna. Labo bagi si enggo sikataken selama enda bahwa lit pinakit bawaan lanai terobati, ninta lang. Tapi itu adalah salah satu luar biasa yang dibuat Tuhan. Ditunjukkannya kuasanya bahwa hati, tek kita bahwa pendeta enda erpengendes ia man Tuhan, ya. Jadi, enda maka kami karena ketenangan hati, mengelola pikiran, menambah kesehatan man tubuh kita. Bas ogenta ndai nina, ketenangan ukur ndatken kejuah-juahen bas kegeluhen. Tapi adi cian ate, pinakit kanker kap e, bage kira-kira. Seri ras pinakit kanker adi lit bas ukurta cian ate, bage. Lit akar pahit bas e. Adi nina bahasa Indonesiana, iri hati membusukkan tulang. Adi membusukkan tulang nina dipegabung adi kamu seri ras kanker tulang. La kencang kanker tulang me bage. Rematik saja pe enggo mesui siakap, ape ka asam urat. Terkait dengan tulang-tulang. Mesui kal e bage. Tapi adi kanker tulang ningen enggo luar biasa kerugian-kerugian si banci sinanami, ya. Jadi enda mempersingeti kita turang senina ras turang bahwa i bas berngi enda, gelahna uga kita ngasup mengelola pikirenta, adi cian ukur ningen, ntah pe iri hati enda secara umum mbue sidah bas kegeluhenta, ya, bas kehidupenta sehari-hari. Adi bagi kami bas si erdahin ningen bas sada perusahaan, Enda mbue nge gejap ngenari nanami kami, bage. Sampai lit terjadi pemitnahen bas je, gelahna banci lit peningkatan karir, uga banci si A, si B maka ndabuh. E nterem. Ya, adi bas pendahin si idah kami, di bas sada perusahaan mbue si bage idah kami, ya. Jadi bas kehidupan sehari-harita pe bage, gua temanta. Ya, temanta sung-sung la teraloken kita. Nah, bas la teraloken kita enda sebenarna kai kelebihenna, em si la teraloken kita sung-sung. Bage. Jadi, lit kecemburuan-kecemburuan bas atita. Ya, maka kuakap adi iri hati enda salah sada menunjukkan ketidakmampuan kitanya sebenarnya. Ketidakmampuan kita dalam mengelola, mensyukuri apa yang sudah diberikan Tuhan. Jadi, enda sada pemicu man banta bahwa lit sada si mbisikkenca bas pusuhta enda gelahna kita pingin lebih dari orang lain, tetapi dengan hati yang niat yang kurang baik, bukan dengan motivasi biar kita, yuk, saling berlomba-lomba untuk melakukan hal yang positif. Ya. Jadi enda maka kami karena mbue pengaruhna, ya. Jadi i bas hatita la dame enda, terkadang mbue erbanca kita emosi, ya. Mbue faktor-faktor si erbanca hatita la dame, ya. Enda salah sada erbanca kita la sikejapken kai pemere Dibata man banta. La sisyukuri e. Jadi, bas kita terbawa masalah, timbul emosi, lanai kita tunduh. Padahal temanta ndai si ermasalah ras kita, ntabeh angkana tunduh kita, enggo la ate siakap ngukurisa. La kita tunduh tu pagi pang lemas, bage. Syukuri kal pe kari, kerina pe permasalahen e, labo ka dung. Jadi, kita enggo la ate siakap rukur, kesehatenta pe enggo banci kurang ia, ya. Jadi, mbue kap kami faktor-faktor si mempengaruhi, ya. Jadi, adina karena kesehatan enda, yang paling utama adalah memang tuhu ngadi masalah pikiran ningen, ya. Aku pe kukejap sendiri bahwa sebelum-sebelumna, masalah-masalah si lit si kuhadapi, kubawa alu pikiranku saja situhuna. Ya. Tapi sebenarnya setelah aku endesken kena permasalahanku man Tuhan, kukejapken e ringan. Adi nuri-nuri kita man Tuhan, lepas seolah-olah pikiran kita, beban e lepas. Tapi adi nuri-nuri kita man temanta, langa tentu kita babana ku dalan si mehuli. Hanya untuk membuat kita senang. Banci gelahna kita, gua erbanca kita meriah, ntah babana kita minem, mabuk, bage ya. Hanya untuk menggembirakan sesaat. Tapi adina siendesken pusuhta man Tuhan, tentu enda lit sada kelegaan hati bas pusuhta, ya. Ngasup kita ngalo-ngalo saja, temanta la bagi ukurta, gia lit perbahan kalak la siakap pas, kelebihen-kelebihen temanta si la kita ngasup ngikutisa pe terlalo kita kerinana. Perbahan-perbahanen si mehuli akap kami, ya, enda teridah buahna arah uga pengeranata, ya. Teridah uga buahna arah pengeranata. Nina ndai bas ogenta enda ndai bahwa ranan si mehuli mereken kegeluhen, bage pe cakap si ngulai pusuh mereken ukur, nina. Jadi memang bagi si pernah sikataken bahwa kalak banci dinilai, banci terteh, uga kin karakterna situhuna arah pengeranana. Oke. Maka adi pengerana enda banci nge berdampak positif, banci berdampak negatif ia, ya. Banci sitandai. Arah pengeranana, banci ukur, banci sieteh uga ia erkiniteken man Tuhan, tah la erkiniteken man Tuhan. Jadi nina pe dekam adina kalak si enggo kin ia erpengendes man Tuhan, tentu lit perubahan-perubahan si terjadi bas kegeluhenna. Adi karena pengerana tentu harus sesuai ras perbahanen bas kegeluhenta tentuna, ya. Adi la sesuai, Oi. Arah terus kami. Jadi memang arah pengerana enda memang isingetken man banta bahwa arah ngerana enda banci mereken pasu-pasu, tapi arah pengerana kang pe banci mereken alu palu-palu bage ya. banci jadi tawar man kalak si nterem, tapi banci kang racun tapi bisa bagi teman si deban. Jadi, ipersingeti kita bahwa uga kita ngerana, erbelas, si mehulina min jadi pasu-pasu man kalak si deban. Contohna banci sinen kita uga kalak sedang memang berduka, arah pengeranata banci tambar man kalak. Ya, arah penungkun uga beritandu pe malem ate kalak. Tapi sungsung kita la kap bage lit cakap sidah bahwa kadang jagar-jagar, main-main. Ya, la sisadari tapi menyakitkan kalak. Kadang nggit kang kita mbuli-mbuli kalak bage. Sini ia, makin senang ka kita. Padahal bas ukurna sebenarna enggo nceda situhuna, gitu ya. Jadi, harapken min bahwa i bas kita erbelas, enda memang ituntut memang kita lebih bijak memang, ya. Adina bas Amsal enda, tapi bas kuan-kuan enda situhuna adina ayat-ayatna sebenarna adalah ayat-ayat yang bijaksana dalam menjalani kehidupan, ngajari kita memang, ya. Adi sinen bahwa ayat enda seh ayat 31. Adi sibaca sada wari sada kuan-kuanen enda. Jadi, enda sada pengajaren man banta bahwa uga kita harus ngerana, sisik-sisik, tenang kita lebe rukur. E maka adi tenang kita rukur, pembelaskenta pe ertorosen ia. Bage. Memang adi karena pengeranan ninta memang sidah nge bahwa lit kang sidah kalak mehuli ngerana, mejile ngerana, begiken ka pe firman Tuhan, tapi lit kang lagu langkahna, la ka siakap pas, bage lit kang bage sidah. Tapi apakah itu mencerminkan? Ya, la labo ka bage kerina. Ya, bage. E maka situhuna adina ikhlas gini, benar ia mengikuti firman Tuhan, bas kegeluhenna, situhuna enggo ngasup ia ndalankenca kai si belasken nai bage kam perbahanenna. E maka senina ras turang bahwa lit jenda ayat ibaba kami bahwa bas Lukas 6 ayat 45, nina bagenda, "Kalak si bujur ndatken ndarat i bas ia si mehuli, ya, reh i bas pusuhna nari, tapi kalak si jahat ndarat si jahat i bas pusuhna nari." Oke. Si belaskenna arah babahna reh i bas pusuh peratenna nari. Jadi, kai si bas pusuhta, em ndarat. Enda sada mencerminkan bahwa uga i bas pusuh e, e ndarat arah babahta. E maka banci nilai bage. E maka i bas Kuan-kuan 16 ayat 24 nina, "Ranan si mehuli endesken tengguli entebu nanamna," ya. Kejuah-juahen pe man bana, ban kulana. Jadi min kita arah babahta, arah pengerananta, dat bagi tengguli min akap kalak. Jadi, enda me akap kami kira-kira karena kesimpulan si banci man banta, jadi untuk mempergegehi kita banci kita rukur, tenang, bage pe banci si belasken malem ate kalak, enda tentu kap kami sada palasna em kap Kata Dibata. Tuna banci megegeh kita iisi min terus, ya, iisi min terus. Jadi bagi pernah kata Abang Naras bahwa bacalah Alkitab yang mulai dari Kejadian sampai Wahyu nina. Jadi adi gundari kejap-kejapken kami, enda enggo imulai kami memang gundari, tapi memang lambat ngang memang ya. Tapi mbueng pengejapan-pengejapan akap pembaruan akap kami. Adina si mulailah ia i bas Kejadian nari, sebabna mbue si sidah bahwa kalak baca Alkitab memang nina le ngatakenca si renungken. Apa ya kak si bas, si kak si buka, ai pas karena si renungken nina. Dikasih ngatakenca baca sajalah mulai Kejadian ras sampai Wahyu. Ya. Tapi akap kami memang tuhu mulai dari Kejadian sampai Wahyu, adi si baca, tentu lit bertorosen nge pagi ia pengajaran-pengajaran si niberekenna bage. Enda me akap kami sitik jadi palasta untuk uga kita jadi banci jadi terang ras geram bas tengah-tengah geluhta, uga kita banci rukur, ras pe banci uga kita jadi pasu-pasu man jelma si deban. Jadi enda me akap kami sitik ka untuk mempergegehi kita bas katata bas berngi sendah enda. Bujur, Tuhan si masu-masu kita. Bujur man bandu pertua kami. E maka sinen ka buku bimbingenta, lit i jenda evaluasi. Banci nge lit persadan arih bas jabunta kerna waktu la pegeluh HP ras-ras nina. Enda jadi evaluasi man banta. Banci nge kita ersada arihta bas jabunta bage bas waktu si tertentu la pegeluh HP ras-ras nina. Kuakap enggo melala kita rusur jah enggo jemak HP, jenda enggo jemak HP, enggo sibuk dengan HP-nya masing-masing. Jadi persingetina kita, gelah min kita banci memake waktunta, ula pake HP masing-masing, perhatianta lit tengah-tengah keluarganta. Enda siterapken bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Jagena masuk kita ku bas diskusi si pertama, kai nge si erbanca maka turah cian ate ras ranan si la mehuli bas kegeluhenta nina. Enda kuakap ilemparken kami lebe man banta Moria. Apai pe kita la erdebahan banci sijawab mintar. Ya, Moria. Ketua Moria, ya. Udah. Cubaken kami jenda. Kai nge si erbanca maka turah cian ate ras ranan si la mehuli i bas kegeluhenta? Akap kami jenda, langa ngasup kita ngkuasai dirinta. Janah langa teraloken kita temanta uga bagi ia. Janah bage ka pe, la si inget bahwa kerina ukurta enda, ntah pe sura-surata enda palasna i bas Dibata nari. Em erbanca makana turah i bas kita cian ate ras ranan si la mehuli i bas kegeluhenta. Bagenda cakap kami, jenda bujur. Sada saja si ban Moria, me bage ninta. Jadi bas nomor 1 enggo ijawab Moria, nomor 2 siap-siap kam Mamre. Uga nge carana gelah reh ulina caranta rukur ras pengerananta, nina ka, man bandu Mamre. Siapai kam enggo ersikap? Uga nina Mamre. Waka banci saja bandu ya naras. Ya, bujur. Langsung ndai Ketua Mamre minden jawab sama kapase. Uga nge carana gelah reh ulina caranta rukur ras pengerananta. Situhuna, enggo me jelas kataken pertuanta i bas kesimpulen, uga caranta rukur gelah pengerananta pe mejile nina. Si pertama lebe, pusuhta harus lebe tenang. Adi la tenang pusuhta, berarti pengerananta, caranta rukur, tentuna la mehuli. Si peduaken, kerna kinitekenta. Artina maksudku kinitekenta enda, adi rusur kita ngoge pustaka, ertoto, si pindo usur gegeh man Tuhan, pasti kita iajari Tuhan uga caranta rukur si mehuli. ras sikapta. So, adi pemetehta, kebeluhenta si andalken untuk kita bertindak, tentu menurut kita saja nge ntah kari pas, tapi menurut teman kuakap la pas. Nah, jadi enda me sitik mungkin banci si ituriken kami, kari bas kesimpulan mungkin kari ntah lebih jelas kari bas pertua, bujur. Bujur. Me enggo jelas iakap kerina jawaban diskusinta. Lanai lit kita sada pe banci si nambahisa. Adi lit si ersura-sura nambahisa, bana enda PJJ-nta terakhir. Kila, kila kuakap, ya. Kila dokter. Hah? Kila dokter kuakap, enda ngerana ntah. Ya, Bang Dokter mau ngomong itu, Bang Dokter. Iya kan? Begeluh min mic-na apa, host, sekretaris. Uga kila. Hidupkan mic-nya. Hidupkan mikrofonndu kila. Tekan dulu layarnya kila, baru ada nanti muncul mic sebelah kiri. Tekan layarnya dulu kila. Tekan layar HP-ndu. Oke. Oke. Enggo terbegi? Enggo, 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 kila. Ya, jadi adi denga waktu ngerana ku sitik bagi saja, enggo jelas kerina. Lit nge waktu me kin? Lit kila. Oh iya. Jadi bagenda, adi PJJ-nta sekali enda, kuakap enda labo secara kebetulan ko pe maka enda kal terakhir. Tapi memang iatur sedemikian rupa sehingga enda puncakna kerina bas PJJ. Kesimpulan kerina na PJJ si enggo ilakoken kita, enda me puncakna. Engkai maka bage ningku, erkiteken enda Amsal si nibicaraken kita enda sekali enda merupakan kesimpulan uga kin carana harus hidup di dunia ini. Kita di dunia. Nah, jadi cakapta sekali enda memang mencakup bagaimana seharusnya hidup di dunia ini. Maka mendalam kal di situhuna enda pembicaranta enda. Aku ndai kubaca-baca bage sitik. Tuhuna lit ni kesempatan ku ngerana min sada jam lebih ateku, malah mungkin. Jadi sudahlah. Maka kusimpulken saja. Ndai enggo jelasken ndai pertuanta enggo melengkap situhuna. Jadi pertama jawaban si kedua enda sajalah kumaksudken lebe ula kari gedang sekali lang, melalang min ateku kukataken. Kai kena ndai penungkunan ndai. Kuga nge carana gelah kita, gelah reh ulina caranta rukur ras pengerananta, nina. Tuhuna bas nggeluh enda tetap ada sebab dan akibat. Sebab dan akibat. Jadi bas kita rukur, apa akibatnya? Nah, min. Apakah positif atau negatif? Nah, misalnya, takut. Rukur ka pe, takut. Mbiar. Berarti ada suatu pikiran. Sebab pembicaranta sekali enda temana terlalu banyak situhuna. Pemikiran pe ia, pengerana pe ia. Ya. Jadi, jenda enggo mendalam. Dari pemikiran aku buka. Bas pemikiran enda misalnya contohnya si Ayub atau si Job. Kai kin si Job? Job 3 ayat 25, nina kuga nina i je, apa yang kutakutkan itu, itu yang mendatangi aku, apa yang kukhawatirkan itu, itu yang mendatangi aku. Kira-kira bage bahasa Indonesiana. Aku lakukan, tapi apa yang aku takutkan itu, itulah yang mendatangi aku, nina. Adi mbiar kita terhadap kai pe ia, justru itulah yang datang. Ai makana ikaitken ka bas ayat si debanna, ula kari gedang situhuna, Matius 12 ayat 37, ai uga kin nina, kira-kira rananta e, sebab apa yang kamu ucapkan itu menjadi kenyataan," nina. Jadi, apa yang kamu ucapkan itu merupakan kebenaran dan apa yang kamu ucapkan itu merupakan hukuman. Jadi berarti i bas cara rukur, bas pengerana, i je ai menentuken geluhta gundari. Ai maka ikatakenna situhuna i bas paling populer situhuna, i bas adi soal kesehatan dikaitkenna kan, hati yang gembira adalah obat yang manjur nina. Jadi jenda situhuna kuga maka Alkitab enda melala kal katakenna, "Bergembiralah, bergembiralah, bersukacitalah," tah piga puluh kali katakenna ayat bage. Mangkena kata kai kari tah mehadung kita enda nina. Sebab bagaimana bergembira dalam keadaan duka nina ka? Itulah perintah Tuhan. Engkai maka bage suruhna kita bersukacita, terutama umpamanya i bas Tesalonika, Tesalonika 5 ayat 16, 17, 18. "Bersukacitalah senantiasa," nina, ayat 16. Ence ayat berikutna ka, ya, "Berdoalah selalu." Ayat 18-na ka, ai katakenna, "Bersyukurlah senantiasa." Ai enda me gundari. Jadi, carana kita menjawab enda ndai, ya, kita tahu akibatnya. Adi siukuri kari si la mehuli, reh dungna man banta. Adi kita berpikir yang si positif, positif e ka nge reh man banta. Kira-kira bage ertina. Maka haruslah kita menjaga kuga kita ngerana, rukur. Nah, em kuakap kesimpulan secara ringkas saja, lang adi kuturiken kari gedang saken sebab bagenda, soal ngerana saja pe adi ibaca sada buku khusus e ikaitken ras firman Tuhan. Ya, jadi enda la mungkin sibicaraken gundari. Enda kenca arah aku, bujur ya. Bujur. Enggo. Enggo, enggo dung. Iya, iya, kira. Kalian terbegi. Jadi ngakin kita nambah. Masih hidup. Ada suara. Mana, Lit? Jadi akap kami. Enggak, aku enggak. Enggo banci simpulkenndu pertua kami, Bapa Noya? Ya, sebagian kami, langsung kami simpul bas turang, oke. Ya, jadi, nomor sada, kai nge si erbanca maka turah cian ate ras ranan si la mehuli i bas kegeluhenta? Jadi, sieteh bahwa manusia pertama pe enggo ilahirken, tuna enggo lit kecian ate i bas dirina. Sieteh uga kejadian Kain ras Abel, ya. Bas kecian ate enggo turah nembeh, turah erbanca mbunuh bagi ia. Enda sada enggo lit bas tubuh, bas karakter manusia si situhuna. Ya. Jadi, masih kuat pengaruh doni bas kegeluhen, ya. Masih kuat pengaruh kedagingen. Sehingga sikuasai ateta. Enda me si erbanca, la kita bersyukur kai si enggo ibereken Tuhan man banta. Jadi enda faktor-faktorna, ya. Jadi si banci mempengaruhi kita, jadi memang harus memang sipegegehi man banta, ya. Bage pe si peduaken bahwa uga nge carana gelah reh ulina caranta rukur ras pengerananta. Jadi, bagi si enggo kata ngar lebe pe enggo kami pas, cuma itambai kami sikit memang, enda perlu kita erlajar akap kami, ya. Perlu nge erlajar. Jadi, bagi aku sendiri pe, adi sungkun pe kari bas nande Noya enda, bas tengah jabu, sung-sung lit denga pengeranaku si menyakitkan hatina. Oke. Tapi kai, enda si erlajar ikunda em ulih-ulih ia gelahna enggo banci ikurang-kurangi, enggo kurang pengerana si menyakitkan enggo berkurang-berkurang. Lit denga lit bage. Tapi enda memang perlu kita erlajar. Erlajarna uga, em begiken kita kerna pengendes man kata Tuhan. Enda me si banci memperbaharui kegeluhenta, ya. Banci kin kita berubah bas tindakan ras bas pengerana, hanya firman Tuhan yang mampu mengubah kita. Maka kami. Jadi, enda perlu silatihlah dirita, ya, silatihlah dirita. Jadi labo lit kalak begikenna firman Tuhan langsung berubah, lang. Pertobatan yang sebenarnya adalah melakukan perbaikan dari buruk menjadi lebih baik walaupun bertahap. Maka kami. Jadi, enda me kesimpulan nomor 1, nomor 2 kap kami. Bujur. Bujur, Pertua. Jadi jenda lit aksi, latihlah caranta rukur ras pengerananta ku si mehuli i bas situasi si uga pana pe. Bage pe apresiasilah alu ngataken bujur ras notoken kekelengenta si enggo rukur ras si enggo ncidahken ranan si maba kejuah-juahen. Subuk man banta, jabunta, gereja, bage pe bangsa ras negaranta. Enda kuakap perlu silatih bas pribadinta sekalak-sekalak, ya, gelah caranta rukur, pengerananta ras rananta banci maba kejuah-juahen, khususna ku bas tengah-tengah jabunta. Iakap kami, janah PJJ-nta ras diskusi enggo dung, seh kita ku bas nehken persembahen. Jadi man kam Ribu, bandu lagunta. Janah kita mereken persembahen, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 272, siendeken sada ayat saja, nomor 272. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu mari siendeken? Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, maka mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ku, genduari seh kita ku bas doa syafaat, man bandu diaken kami, lah bandu pertoton syafaat. Kayaknya aku tadi lupa WA-kenca, diaken. Ise? Totoken kami ngataken bujur erkiteken kerinana proses, ya, untuk wisuda anakta banci erdalan alu mehuli. Nah, ras pe Tuhan ka tetap nuduhken gelah datna ka pendahin si payo, si ngena ate Tuhan. Ras ngataken bujur sekalian man bandu kerina perpulungen, kuakap dukungen doandu maka kerinana enggo banci erdalan alu mehuli. Oke, dengan wisuda si apa ya? Mia. Mia. Oke. Oh, e ngenca senina ras turang? Ya. Adi lanai kita lit si nehken kai si mentotonken, mari sipebulat ukurta ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Bujur dingen ermengkah kal ukur kami, isehken kami man bandu Bapa kami si ringan i bas kinirajan Surga, erkiteken gejapken kami kal tuhu-tuhu keleng atendu Bapa, enggo nemani kegeluhen kami, seh makana PJJ kami si terakhir enda pe enggo banci ilakoken kami kerina erdalan alu mehuli, tek kami bekas pengarak-ngarakndu Bapa. Janah i bas berngi enda pe, o Tuhan, enggo kami iajarindu, ntah pe arah tema kami berngi enda ngajuk kami kerina uga kin perukuren kami ras pengerana kami bage pe lagu langkah kami si kin min si maba kejuah-juahen. Kamlah Tuhan si pepankenca arah tema kami enda ndai ku pusuh peraten kami sekalak-sekalak Bapa, gelah banci pe enda ipakeken kami jenari banci ka pe icidahken kami man kalak si nterem. Bage pe Tuhan, i jenda ertoto denga kal kami man bandu, gelah namin kami kerina ngawani perpulungenndu, tetap ngasup rukur si mehuli bage pe ncidahken kerna ranan si maba kejuah-juahen e, maka malem kal ate kalak natap-natap kami adi perbahanen kami si mehuli rusur si icidahken kami man kalak si deban. Bage pe Tuhan, terus kami ertoto denga man bandu, uga kin ngawan ni perpulungen si la tenang kegeluhenna, si erkiteken perukurenna. Enda pe Tuhan, Kam si kusur-kusurkenca i bas pusuh kami kerinana Bapa, la banci pe perukuren kami tenang guna ngalaken kai si lit i bas doni enda, o Tuhan. Jenari pe ertoto denga kal kami man bandu, Tuhan, makana uga kami selaku ngawan ni perpulungenndu, adi perukuren kami tenang, kejuah-juahen kami, Tuhan, tentuna sehat daging kula kami, Bapa. Endam pengarapen kami man bandu, Tuhan, gelah tetap enda Kam si suankenca ku bas pusuh peraten kami, gelah banci pe enda ilakoken kami sentudu ras peratenndu saja, Bapa. Bage pe Tuhan, si lit turah i bas perpulungen kami, Bapa, i ja keluarga naras Bapa Rani Kembaren. Ngataken bujur kal ia sekeluarga man bandu, Tuhan, i ja igejapkenna kal tuhu-tuhu keleng ate Tuhan. Enggo nemani kegeluhenna, seh makana piga-piga wari si lewat pe anak kekelengen kami, Mia beru Kembaren, enggo banci ia isuda, enggo datken sada gelar ia, Tuhan. Malem meriah kal ukur kami, Tuhan, terpuji pe gelar Tuhan i bas kegeluhen keluarga naras kami enda. Kami pe selaku ngawan ni perpulungen meriah ukur kami. Jenari Tuhan, ngarap kal kami man bandu kerina, Bapa. Gelah arah gelar si enggo idatken anak kekelengen kami enda pe, Tuhan, tetap Tuhan ka si njayam kegeluhenna, gelah sura-surana guna ndarami dahin, Tuhan, si ncuduhken man bana, gelah pedas ka pe ia ndat dahin, Tuhan. Endam pengarapen kami man kekelengen kami, keluarga naras Bapa Rani Kembaren enda, Tuhan. Tuhan, i jenda pe ertoto denga kal kami man bandu, kerna waktu kentisik ndai enggo ka ipakeken kami guna nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu, Tuhan. Ise kin kami enda, Tuhan, maka kami ngasup lako mere man bandu, Tuhan. Tapi tek kal kami, Tuhan, maka kai nde si ibereken kami enda man bandu, labo min enda setimpal ras kai si iberekenndu man kami. Tapi mindo kal kami man bandu, Tuhan, gelah ula kal Kam ertaktak kerna kitik belinna si ibereken kami man bandu. Tapi mindo kal kami man bandu, gelah taktakindulah kerna ketutusen kami lako mere man bandu, Bapa. Pasu-pasu Kam tan-tan kami si enggo ngasup mere man bandu, Tuhan. Janah si tading i bas kami pe, Tuhan, ajari kami, Bapa, gelah banci pe kami erbeluhna guna makeken si tading i bas kami guna kebutuhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i jenda pe ertoto denga kal kami man bandu, kerna PJJ kami i bas berngi enda enggo dung, Tuhan. E maka kentisik nari ate kami ercakap-cakap kerna uga kin perdalanen PJJ kami, i ja enggo kami kurang lebih 8 bulan lanai banci jumpa pulung. Ate kami ercakap-cakap kerna Natal, adi kin lit ilakoken kami, Tuhan, ntah pe la lit ilakoken kami, ntah ialihken kami kari ku ja kin si pasna, Tuhan, Kam si ngayomi kami kerina, Tuhan, gelah banci pe kami ercakap-cakap kari kerina erdalan alu mehuli, Bapa. Bage ka pe, Tuhan, tek kal kami i bas pendungi PJJ kami enda, i ja tepatna minggu si reh, tanggal 15, kami ngelakoken Pekan Keluarga, Tuhan. Ngarap kal kami man bandu, Tuhan, gelah i bas kami ngelakoken tapi ngikuti kebaktin Pekan Keluarga enda, Kam si ngkuasai pusuh peraten kami sekalak-sekalak, Tuhan. Gelah amin pe ilakoken kami secara virtual Zoom, Bapa, banci enda ilakoken kami bagi biasana, Tuhan. Enda me pengarapen kami man bandu, Tuhan, gelah i bas pagi kami mengikuti pekan enda, kerina kami sehat-sehat, janah banci ka pe idatken kami kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, situhuna melala denga kal Bapa ate kami si pindo kami man bandu. Tapi tek kal kami maka enggo itehndu kai kin si lenga ibelasken kami sada persada, subuk i bas perbeben, ntah pe keriahen ukur kami, Tuhan. Guna si e, Tuhan, Kam si ncukupkenca kerina kai kin si ate kami ipindo kami man bandu. Endam, Tuhan, toto pengarapen kami Alemi kami salah ras dosa kami, gelah metunggung pe kami ngaloken pasu-pasu si enggo sikapkenndu man kami kerinana. Mari dage situtup perjumpanta i bas jam berngi enda alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemilah salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, Tuhan, tapi alemilah kami i bas jahat nari, gelah sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.